Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini November ni 7, 2025, tlawngkai ni nga zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu PDF Zoland in ralhrang kut in mipi 16 an runsuak. Chinland Council pawl ih thusuah. Ralhrang kut thlaknak in nunau 70 an thi. Ayeyarwady ramṭhen ah ralhrang thazaang an bet. Mawṭaw pahnak in mino pakhat a thi. Thla 10 sungah ralhrang pe awtu le kaingahmi 2246 an um ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. PDF Zoland in ralhrang kut in mipi 16 an runsuak. Chin ramkulh saklam Tedim peng sungah thuneihnak latu ralhrang pawl in a san zianghman um loin ralphaw ih an kaihmi Suangpi khuasung ih tualsung mipi minung 16 pawl cu November ni 6 zanlam ah Chin dohthlengnak tuahtu pawlkom pakhat a simi Chin Brotherhood sungtel PDF Zoland pawl in ralhrang kut sungin an runsuak ngah tiah hmunram thuthang cun November ni 7 zinglam ah an sim. Hmunram um thuthang pawl ih an sim dan vek a si le October ni 29 ihsin Chin ramkulh Tedim khuapi ralhrang pawl umhmun khuaknak Khalaya 269 battalion ihsin Tedim in Taingen lam ih hmunram nawl ralhrang ralhmai sialtu pawl cun November ni 3 sun ah Suangpi khuami tualsung mipi minung 16 pawl cu a san zianghman um loin an kai. A tlun in hmunram nawl ralhrang pawl cu November ni 4 sun ah ralhrang thazaang an ṭhek aw ih Tedim ihsin Taingen lam zinpi thlun in fehtu ralhrang bur khat, Kennedy tlang par lam ah ralhrang hmunram nawl bur khat, Sauzang ah bur khat, Suangpi khua lam ah bur khat in ralhrang thazaang ṭhek aw in ralhmai an sial vivo. November ni 6 zanlam ah Chin ramkulh Tedim le Taingen lamzin Sauzang khua sung ih ralhrang pawl cu Chin Brotherhood sungtel PDF Zoland pawl in nasa tak in an do ih cutin ralhrang pawl ih an kaihmi tualsung mipi minung 16 an runsuak theimi a si. Tufang ah Kennedy tlang par ih ralhrang umnak kakin kem pawl cu PDF Zoland pawl in luhcil in an do tiah kan thei. A liamcia October ni 29 sun Tedim khuapi ihsin ralhrang thazaang mipum 200 kiangkap hmunram nawrtu pawl cu Tedim in Kale mawṭaw lamzinpi thlun in hmunram an nawr ih Chin dohthlengnak tuahtu PDF Zoland pawl in nasa tak in an rak do. Kap hnih karlak do awknak ah ralhrang lam hriamhma an tam ruangah October ni 30 le ni 31 sun ah ralhrang pawl cu thazaang mipum an bet aw sal. A liamcia October ni 27 sun khalah Kale khuapi ihsin a hong kaitu hmunram nawl ralhrang thazaang mipum 200 kiangkap pawl cu Kale in Taingen le Tedim khuapi lam ah ralhmai sial in Mualpi khua sungah ṭanhmun an khuak ding kan thei tin hmunram um thuthang cun an sim. Cuvek in Chin ramkulh Tedim peng Kennedy tlang par ih umhmun kuaktu ralhrang pawl cu Tedim lam pan ih hmunram an nawr lai ah Chinland Council pawl in palpuah bom in an rak do ih ralhrang minung panga an thi ih tlunah minung 10 hnak in mal lo pawl in hriamhma an ngah tiah ralhmai thuthang cun an sim. Ralhmai thuthang ih an sim dan ahcun Chin ramkulh Tedim khuapi Khalaya 269 battalion ihsin Taingen lam ih hmunram nawr ralhrang pawl cu ralrelnak hrang ih a thupi zetmi Kennedy tlang an control hnu November ni 6 zinglam in Taingen lam ih hmunram an nawr lai ah Thuklai khua kiangah Chin dohthlengnak tuahtu pawl in palpuah bom in an rak do. Palpuah bom thawn ralhrang an domi ah ralhrang minung panga a thi in minung 10 hnak in mal lo pawl in hriamhma an ngah. Thuneihnak latu ralhrang pawl cu October thlacem ihsin Kale khuapi ihsin Chin ramkulh saklam Siyin hmunram ah thazaang mipum tam zet thawn hmunram an nawr vekin Tedim khuapi sung ih ralhrang thazaang an bet awk hnuah Tedim khuapi ihsin Taingen lam ah hmunram nawr in ralhmai an sial. Tufang ah Kale khuapi ihsin Chin ramkulh pan in hmunram nawrtu pawl cu Siyin hmunram Mualpi khua sungah umhmun an khuar ih Tedim khuapi ihsin Taingen lam ih hmunram nawrtu ralhrang pawl cu Kennedy tlang par ah umhmun an khuar. November ni 6 sun khalah Kale le Kankaw lamzin Kale peng sung ih um Hantawati Biusawṭhi khua cu Chinland Council sungtel pawl in luhcil in an do. Kap hnih karlak do awknak a sosan tuk ruangah ralhrang pawl cun vanzam thawn bom thlaknak an fehpi tiah ralhmai thuthang cun an sim. Chinland Council pawl ih thusuah. A ra lai dingmi December thla ih an tuah dingmi ralhrang pawl ih a lem hrilawknak ah Chin ramkulh sung ih a zuamtu an um pang a si len an neihmi thilri pawl laksak an si ih tlunah thawngthlak an si ding tiin Chinland Council CC in November ni 6 sun ah thu an suah. Chinland Council cun ralhrang pawl ih tuah dingmi hrilawknak ih zuam aw dingah Chin miphun hmin suanlam ah hmang in ramkhel party dinnak pawl, Chin ramkulh sungah party zung onnak pawl tuah lo dingin an khammi a si. Cuih tlunah ralhrang pawl ih hrilawknak commission hnenah ramkhel party si dingah hmin cazin a khum a si khallen Hi thuthang kan suah ni ihsin thawk ramkhel party sinak ihsin a ṭul dan ih zirin hnonsak an si ding thu Chin ramkulh sungah ramkhel party pakhatkhat ih palai lawk siseh, bulpak in siseh hrilawknak ih zuam aw lo dingah le camping tuahnak pawl, thusimnak pawl, asilole catlap zemdarhnak pawl khal tuah lo dingin an kham. A tlun ih kan khammi pawl siatsuah ih pahbaltu pawl cu an neihmi thilri pawl laksak an si ding ih tlunah kum 3 ihsin kum 5 tiang thawngthlaknak, asilole tangka ting 10 ihsin ting 20 tiang cawkuam peknak, asilole a pahnih in hremnak pek an si ding tin thu an suahmi ah a tel. Myanmar ram pumpi huap ah raltlantu mipi pawl le Chin ramkulh sung ih a ummi mipi pawl dinhmun in ralhrang ih hrilawknak ah vote thla lo dingin thusuahnak an tuah zo. Mipi pawl lam khal in dan pahbaltu pawl cu kum 1 ihsin kum 3 tiang thawngthlak an si ding. Asilole tangka ting 5 ihsin ting 10 tiang cawkuam pekter an si ding. Asilole hremnak a pahnih ten pek an si ding tiah theih a si. Tuvek in ralhrang pawl ih hrilawknak thu thawn pehpar ih a teltu pawl cu Chinland Council ih feh dan a buartertu pawl cu a pehtlaih awmi local administrative ih dan le dun tuah dan ke thawn mil aw in hremnak pek an si ding tiah Chinland Council in thusuah an tuah. Ralhrang kutthlaknak in nunau 70 an thi. Chin ramkulh tel in Myanmar ram pumpi huap ah ralhrang pawl ih kutthlaknak in thlakhat sungah nunau minung 70 an thi tiah BWU in thu an suah. A liamcia October thla sungah ralhrang pawl in vanzam bom thlak donak, ralthuampi kahnak, dik lo zet ih tualthahnak, palpuah bom le buainak thawn a pehtlaih awmi nupa sualnak an tuahmi pawl ruangah nunau mipum 70 thi in minung 80 in hriamhma an tuar. Cuih sungah vanzam bom thlak donak ruangah nunau minung 56 an thi ih ralthuampi kahnak in minung pariat, dik lo zet ih thahnak ruangah minung panga, palpuah bom ruangah minung pakhat an thi tin BWU in an langter. A thimi nunau 70 sungah kum 18 hnuai nauhak 14 an tel tiah theih a si. Shan ramkulh ah minung 23 thi in a tam biknak hmunram an si ih Chin ramkulh ahcun minung pathum an si. BWU ih an lakmi cazin ahcun a liamcia October thla sungah ralhrang ralkap pawl ruangah ram pumpi huap in nunau minung 47 an thi tiah theih a si. Ayeyarwady ramṭhen ah ralhrang thazaang an bet. Ayeyarwady ramṭhen ih Yiti le Yinmyanha peng ramri ah ralhrang kawngsil le Arakan Army AA karlak do awknak a sosan tuk ruangah ralhrang kawngsil cun Hintata khuapi lam ihsin an ralkap thazaang an bet. Ralkap ṭuan ṭheh ning ṭheh thaktu pawl cu Hintata le Taluk Thawzin ihsin ralkap mawṭaw pawl thawn an kuat tiah Hintata peng Chawngpiale khuami pakhat cun a sim. Zingpite ah ralhrang mawṭaw pawl nitin an feh. A tlun pawl khuh thlu in pehzom rori in an feh tin a rel. Chawngpiale khua cu Hintata le Taluk Thawzin kiang ih ummi a si. Do awknak a suahnak hmun pawl ah ralhrang pawl cun vanzam in bom an thlak vekin mawṭaw zin khal in an ralkap thazaang pawl an kuat. Yiti le Lemyanha khuapi ramri Setseyu khua le a kiangkap hmunram pawl ah a liamcia September thla ihsin do awknak pawl a rak suak zo ih November ni 6 sun tiang khalah do awknak a sosang rero lai tiah raltlantu pawl cun an sim. Lemyanha peng cu Ayeyarwady ramṭhen sung ih Hintata, Ingkabu, Yiti peng pawl tlunah Yakhai ramkulh thawn a pehtlaih awmi a si. Hintata District Kuinkau khuapi ih a ummi ralhrang kawngsil training tlawng Tata Ka 5 thawn khal peng mal lai lawng a hlatmi a si. Tunai hrawngah Tata Ka 5 khal thazaang tam zet an bet vekin cuih hmun ihsin ralthuampi pawl an kap nasa tiah theih a si. Cuih tlunah October ni 29 sun in an thawk ih ralhrang kawngsil in raldonak hrang an hmanmi sipai balloon pawl hmangin hliakhlainak an tuahmi kan hmu tin hmunram um mipi pawl cun an sim. Setseyu khua telin Lemyanha peng luhnak ih ralhrang kem hrekkhat cu AA thawn a kom awtu mipi ralkap pawl in an lak zomi a si ih ralhrang pawl cun operation fehpit dingin an cangvaih sal ruangah do awknak a sosang. Do awknak pawl ruangah raltlantu mipi 5000 tlun an um ih bomnak pe cio dingin Ayeyarwady ramṭhen sung ih mipi lam bomnak hnaṭuantu pawl in an dil. A liamcia August thla sungah hmunram sung raltlantu pawl cu an khua le ram ih tlung thluh cio dingin ralhrang pawl in an fial. Cu thluh veten leilam hmunram nawknak pawl, vanzam le ralthuampi kahnak pawl, ralkap thazaang tam zet thawn hmunram an nawk thawk cih. Asinain ralhrang kawngsil lam cu an thi tam zet. Do awknak hi nitin a suah vekin vanzam khal in nitin deuh rori in bom an thlak. Do awknak sungah nasa takin sunzatlaknak a tongtu ralhrang ralkap pawl cun mipi umnak khua pawl cu bat hrim in vanzam thawn bom thlak in an do tin khuasung um mipi pawl cun an sim. A liamcia October thla ni 23 sun ah Lemyanhna peng Sapin khua cu ralhrang pawl in vanzam thawn bom an thlak ruangah mipi minung 24 hnak in mal lo an thih thu AVA PDF number 29 Bioha in thu an suah. Mipi menmen parih raldan buaktertu ralhrang ralkap pawl cu an na thei bik in kan lehrul tengteng ding tiin khal thu an than. Mawṭaw pahnak in mino pakhat a thi. Mandalay ah ralhrang pawl in baito ih fehtu mino pawl cu ralkap ṭuanter ding hrang porter suai dingah kai ding ih an dawi rero lai ah a rak cawl ciami mawṭaw pakhat an kah ruangah minung pakhat thi in mi pathum in hriamhma an ngah thu cuih thil thlengmi ih hriamhma ngahtu mi pakhat ih rualpi cun a sim. Mizan sun November ni 6 zan lamah Mandalay khuapi Maha Aung Mi peng ah ralhrang pawl in mino pawl cu an kham ih hliakhlainak porter suai ih kainak pawl an tuah thu. Cuti an tuah lai ah baito ih fehtu mino hrekkhat khal an rak kham ih cekfelnak an tuah hnuah porter suai in an kai. Culai tak fangah baitotu mino pawl cu ralhrang pawl in porter suai kaih ding ih an timtuah rero lai ah mino pawl cu cawl duh loin bai an mawng ih an feh thotho ruangah ralhrang pawl cun cuih mino pawl cu innsang hmanmi mawṭaw, ralkap mawṭaw pawl thawn kaih dingah an dunglam ihsin an dawi lai ah Mandalay khuapi Maha Aung Mi peng 37 zin le 80 zin ah a sipit ṭhing thei nawn loin zin kap ih a dingmi mawṭaw an pah ngah ruangah mawṭaw pah awknak a suah thu theih a si. Hi thil cangmi hi amah ten bai ih a pah ngahmi a si lo. An dunglam ihsin ralhrang mawṭaw in porter suai dingah bai mawngtu mino pawl an dawinak in mino pawl cu an tlansuahnak lamah a rak ding ciami mawṭaw an va pahnak san a si. Mino pakhat cu a hmun ah nunnak a liam cih. A dang mi pathum khal hriamhma besia zet an ngah tiah cuih hmun ih ummi pakhat in a rel. Cuih thil thlengmi thawn pehpar in Mandalay hrambun Manitala mi bawmtu pawlkom pawl le Parahita Dari mi bawmtu pawlkom pawl in bawmnak hna an ṭuan ih hriamhma ngahtu pawl le a thitu cu Mandalay sizungpi ah an fehpi tiah theih a si. Mandalay khuapi ah tui November thla lai ih an on dingmi ralkap ṭuan a ṭum 19nak hrang ralhrang pawl cun porter suai ih mi an kainak hi nasa sinin an cangvaih thu Mandalay um mipi pawl cun an sim. Thla 10 sungah ralhrang pe awtu le kaih ngahmi 2246 an um. 2025 kum January thla ihsin October a zarh thumnak tiangah ralhrang kawngsil sungin mipi ralkap kut ih pe awtu le ralhrang nung lai ih kaih ngahmi minung 2246 an um tiah People's Goal cun an tarlang. People's Goal pawl in hminsinnak an tuahmi vek a si le October thla khat sung lawngah mipi ralkap kut ih pe awtu, ralthuam thla in pe awtu, ralhrang nung lai in kaih ngahmi sungah palik le pitu sikom in minung 15 an um. Mipi ralkap kut sung ih pe awtu sungah ralhrang pakhat, ralhrang ṭuanthang minung pakhat, ralhrang nung lai in kaih ngahmi minung 10 an si. Hi hminsinnak kan tuahmi pawl hi October thlacem zawng ih kan tuahmi a si. Thlacem zawng thawn van ṭuat tikah le a hlan ih ralhrang pe awtu pawl thawn van tahṭhim tikah ralhrang pe awtu an tam zet lo vek in an mal zet lo. Thlatin ih ralhrang pe awtu pawl thawn van tahṭhim tikah ralhrang pe awtu an tan aw zet lo. Asinain zarhtin ih ralhrang pe awtu le ralhrang nung lai ih kaih ngahmi cu an bang aw lo. Ralhrang pawl in lo thei lo ih an kaihmi ralhrang mithar pawl dinhmun van zoh tikah an hmailam hrang lamzin cu ral do ding lawng a si. Hril ding lamzin dang an nei lo. An duh ah siseh, an duh lo khalah ral do ding cu an hnaṭuan thupi bik a si. Curuangah lo thei lo ih kaihkhih tong ralhrang mithar pawl dinhmun in an zalen theinak umsun cu mipi ralkap kut ih pek awk hi a si. Ralthuam thla in mipi ralkap kut ih an pek awk a si le an hmailam hrangah lamzin timi a um thei. Zalennak ngah in a himnak an thleng thei. Tui hminsinnak kan tuahmi pawl hi ralthuam thla in mipi ralkap kut ih pe awtu, ralhrang nung lai kaih ngahmi le ralthuam tel loin mipi ralkap kut ih pe awtu pawl lawng an si. Ralhrang kawngsil suahsan in a tlansuaktu le hminsinnak kan tuah thei lomi ralhrang minung tampi an um lai. Ralhrang kawngsil suahsan in mipi ralkap kut ih a pe awtu pawl cu lungawi zet in kan cohlan vekin an hmailam nuntu khuasak theinak dingah thlatin ten training phun dangdang khal kan pe. Kannih People's Goal dinhmun in mipi ralkap kut ih pe awtu ralhrang, CDM tuahtu vuanṭhan, ralhrang sungkua, lo thei loin ralhrang pawl ih an kaihmi ralhrang mithar pawl hrangah hmailam ih khuavang an hmuh theinak ding, anmah tein an ke par ih an din theinak ding ruahsannak thawn training kan pe ṭheu. Khatlam zawng in kan sim a si le mipa pawl hrangah cetsiat rem dan, phone siat tuah dan le nunau pawl hrangah hnipuan ṭhit dan, puanthan ah dan pawl khal training pe in kan zirh tiah People's Goal cun an tarlang. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.